الله أكبر، الله أكبر. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Диналъул вацал, ТӀадегӀанав Аллагьасе рецц буго. Гьаб РабигӀул аввал моцӀ бачӀиналдалъун рохулездасан нилъ гьаруралъухъ. РабигӀул аввал моцӀ бачӀараб мехалъ гьеб баркулездасан Аллагьас нилъ гьаруралъухъ. Лъица щиб абунаниги, РабигӀул аввал бачӀиналдалъун вохизе рес букӀунаро, аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кигӀан дагьаб букӀунги рокьи бугев чи гурого. РабигӀул аввал бачӀараб мехалъ гьеб баркуларо, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кигӀан дагьав вокьунги вокьарав чияс гурого. Гьелъ дицаги росдал имам хӀисабалда РабигӀул аввал бачӀиналдалъун кигӀан дагьаниги вохарав чиясда баркулеб буго гьаб РабигӀул аввал моцӀ жиндир халкъалъул хирияв МухӀаммад Мустафа, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьавураб. ХӀакъикъаталда, гьаб РабигӀул аввал моцӀ 1439 соналъ цебе жиндир гӀадатияб моцӀлъун букӀун гурого, щибниги рехсей гьечӀеб, щибниги жиндир адаб-хӀурмат гьабулареб моцӀлъун букӀана. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рещтӀиналдалъун, гьеб моцӀалъ гьев гьавиялдалъун бищун цӀакъ цӀикӀкӀун жиндир рехсейги гьабулеб, бищун цӀакъ цӀикӀкӀун жиндир бицинги гьабулеб моцӀлъун лъугьана РабигӀул аввал. Гьелъ дов авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, ракьалде рещтӀиналдалъун баракатал рещтӀарал, рахӀматал рещтӀарал кинниги, цинги гьабщинаб соналъ гьаб РабигӀул аввал моцӀ цӀилъанщинахъе гьел рахӀматал рещтӀунел тӀаса унгеги къиямасеб къо чӀезегӀан. Гьанже РабигӀул аввал моцӀ бачӀиналъун кин нилъ рохиларел, диналъул вацал, нужеца хӀисаб гьабеха. Аварагас нилъеда, нилъехъе бачӀараб талихӀги, нилъехъе кьураб хвасарлъиги. Нилъеда гьеб Къуръан-хӀадисалъ гӀемераб бицунеб буго, нилъеда гьеб рагӀулебги буго. Амма гьелъул хӀакъикъат нилъеда тӀолго бичӀчӀизе гьечӀо, нилъеда гьеб лъазе гьечӀо, нилъ абадияб рокъоре тӀадруссараб мехалъ гурого. Гьеб мехалъ бичӀчӀизе буго гьеб аварагас нилъехъе кьураб талихӀалъулги нилъехъе бачӀараб хвасарлъиялъулги къимат. Гьеб нилъехъе бачӀарав чи авараг вугелъул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, аварагги гьеб РабигӀул аввал моцӀалъ гьавурав, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьелъ нилъеда Къуръаналъ малъулеб буго, гьединаб нигӀмат, гьединаб рахӀмат тӀокӀлъи кьураб заманалъ рохел загьир гьабила абун. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا». Дуца абе, МухӀаммад, гьел асхӀабзабазда, Аллагьас нужее цо тӀокӀлъи кьураб заманалда, Аллагьас нужее цо рахӀмат рещтӀараб заманалда гьелдалъун рохел загьир гьабе абе гьел асхӀабзабазда. Гьедин малъун буго Къуръаналъ, гьелъ нилъее гьев авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, цинги витӀигӀан, гьесул умматалдасан нилъ гьаригӀан кӀудияб рахӀматги, гьелдасан кӀудияб тӀокӀлъиги нилъее цохӀониги гьечӀо. Дов аварагасдасан хадур, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, бищун хириялъун рикӀкӀунел чагӀаз, ункъого халифа Абу Бакар, ГӀумар, ГӀусман, ГӀали, гьел гурел цоги-цогиял сахӀабиязги, мисалалъе, КъагӀкъагӀ абун цӀар бугев сахӀаби нужеда рагӀунги ватила, рагӀичӀоги ватила, кутакалда лебала рагъул цевехъан, Халид асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, Микъдад бин Асвад, Абу ГӀубайдат, радияллагьу гӀангьу, гьел гурел цогидалги. Гъоз ахӀун абулеб букӀараб жо буго: «نحن قوم أعزنا الله بالإسلام». Нилъ руго къавм бусурбаби, тӀадегӀан гьарурал Аллагьас исламалдалъун. Яги гӀарабиял. ГӀарабиял щал чагӀи рукӀарал ислам бачӀизегӀан, авараг рещтӀизегӀан, гӀалайгьиссалату вассалам, вахӀшиял. Кидаго питнаялда, вахӀшилъи гӀеларищ гьаюрай яс авараг вачӀизегӀан ракьулъ юкъи? Гьел гӀарабияз, ил ясал ракьулъ рукъиялъул цӀалараб рагӀараб мехалъ, муъминчи гуреги гӀадатияв инсанасда магӀу кквезе кӀоларо, гьединал вахӀшиял чагӀи рукӀана гӀарабиял. Эл авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, ракьалде витӀиялдалъун гӀарабиязеги, гӀарабиял гурел бусурбабазеги киназего тӀокӀлъи щвана. Жакъа нилъее къваригӀун гьечӀо тӀокӀлъи цоги бакӀалда тӀалаб гьабизе. Гъоз гъодин абулеб букӀана: «وإذا طلبنا العزة في غير الإسلام أذلنا الله». Нилъ лъугьанани тӀадегӀан тӀалаб гьабизе ислам гуреб цоги бакӀалдасан, Аллагьас нилъ гӀодорегӀан гьаризе руго. Гьанже нилъ цоги нилъеда лъалеб жо буго РабигӀул-аввал моцӀалъул гьеб авараг гьавураб моцӀ букӀин, гӀалайгьиссалату вассалам. Амма гьеб гуребги жеги цоги тӀадеги кӀиго кӀуди-кӀудияб лъугьа-бахъин ккараб моцӀ буго РабигӀул-аввал. ТӀоцебесеб авараг гьави, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасда гьикъидал, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, я Бичасул Расул, дуца кӀал щай кколеб итни къоялъ? Гъос абуна, дун гьеб къоялъ гьавунин абун. Гьеб къоялъ дун расуллъунги витӀанин абун. Гьединго цинги гьеб авараг гьавураб моцӀалъул гӀемерисел гӀалимзаби тӀад рекъараб жо буго, хилаф бугонаниги, РабигӀул-аввал моцӀ букӀиналда, гьелъулги 12-абилеб къо букӀиналда. Гьеб буго цо РабигӀул-аввалалъ ккараб лъугьа-бахъин кӀудияб, элдасан кӀудияб лъугьа-бахъин хасго бусурбанчиясе гьечӀо. Хадуб РабигӀул-аввал моцӀалъ лъугьараб цоги кӀудияб лъугьа-бахъин буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьижра гьаби Маккаялдасан Мадинаялде. Гьебги букӀана гъобго аварагас гьижра гьабун, авараг Мадинаялде щвана гъобго 12-абилеб къоялъ РабигӀул-аввалалъул. Аллагьасе бокьараб мехалъ, сапаралъ унев чи, хасго лъелго унев чи бокьахъе бокьараб жо ккезе рес букӀунаха сапаралда. Хал гьабе аварагасде рекъезабураб куц, гьавиги гьижра гьабун, гӀалайгьиссалату вассалам, Мадинаялде щвеги 12-абилеб къо. Элсинги аварагасан хадуб гъол асхӀабзабаз, радияллагьу гӀангьу, гъол цӀехезе лъугьана, бищун цинги кӀвар цӀикӀкӀараб лъугьа-бахъинлъун, бищун кӀвар цӀикӀкӀараб лъугьа-бахъинал кинал ругел нилъер, гьелдасан байбихьизе исламияб тарих. Цинги ГӀумар асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, гъозие ишара гьабуна гьеб цо авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьижра гьабураб къо, цинги цоги къоги букӀана гъос ишара гьабураб, ихтияр кьуна, гьеб мехалъ тӀаса бищуна бусурбабаз авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьижра гьабураб къо тӀоцебесеб, исламалъул календаралъул тӀоцебесеб гъолъул моцӀлъун чӀезабизе. Хадубги лъабабилеб лъугьа-бахъин РабигӀул-аввал моцӀалъ жиб ккараб гьеб ккола авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб дуниялалъул накълулъи. Гьебги букӀана гъобго РабигӀул-аввалалъул 12-абилеб къоялъ. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إذا أصاب أحدكم مصيبة فليذكر مصابه بي فإنها أعظم المصائب». Нужеде щвараб заманалъ цо кинаб бугониги балагь, нужеда ракӀалде щва дун гьаб дуниял тун ин. Гьеб бищун кӀудияб балагь бугин абулеб аварагас нужее, гӀалайгьиссалату вассалам. Авараг ракьалдаса ин гуребги, гъоб авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, иналдалъун вахӀю къотӀана. Гьелъги, цинги гьеб бищун кӀудияб балагь буго бусурбабазе авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб дуниял тун ин. Гьанже гьеб гьедин бугелъул, гьаб мавлидал гьариялдехун, цинги РабигӀул-аввал моцӀ бачӀиналъун рохулел чагӀазехун инкар кколел агьлуялъ лъолеб буго суал гьадинаб цебе. РабигӀул-аввал бугила авараг гьавураб моцӀги, РабигӀул-аввал бугила авараг гьаб дуниял тун араб моцӀги. Рохизе ратанани, рохиялдасаги цӀакъ цӀикӀкӀун пашманлъизе рекъараб гьечӀищила РабигӀул-аввалалъ. Гьеб цинги хӀужалъунги ккун, ва цо-цо чагӀаз гъаб уйланги кколеб буго, ва авараг хвараб моцӀалъ щай нилъ рохизе кколел абун. Гьеб далилги бачун гъоз, цинги нилъ нахъ чӀвалел руго РабигӀул-аввал моцӀалъ рохиялдасанги гьев вохун, гьев кӀодо гьавун мавлид гьабиялдасанги. Гьанже гъолъие нилъеда щвезегӀанго течӀого, жаваб гьабуна жиндир заманалъул бергьарав гӀалимчи ал-Имаму СуютӀияс, рахӀимагьуллагь. Гъос абулеб буго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьави нигӀматазул бищун кӀудияб нигӀмат бугила нилъее. Авараг гьаб дуниял тун инги, أعظم المصائب لنا. Балагьазул бищун кӀудияб балагь бугила нилъее. Гьанже хадуб хъвалеб жо буго гъос гӀенекке нуж лъикӀ. ШаригӀаталъ нилъеда тӀадкъан буго, нилъеда малъун бугила, тӀаде нигӀмат щвараб заманалъ, гьеб нигӀмат бицизе гьелъул бице абун Къуръанда буго. «وأما بنعمة ربك فحدث». Дуе кьураб нигӀмат халкъалда бицейила авараг абун Къуръаналда бачӀун буго аят. Гьеб нигӀмат бицине тӀадкъан буго шаригӀаталъ. ТӀаде балагь бачӀараб мехалъ, балагьалъул бицинчӀого тезе, балагьалъе сабру гьабизеги тӀадкъан буго. КӀиялдаго гъоркьобе батӀалъи гьеб буго. НигӀматалъул бице, балагь бахче, сабру гьабе. Хадубги хъвалеб буго гъос, радияллагьу гӀангьу, СуютӀияс: нужеца хал гьабейила, лъимер гьаби нигӀмат бугила бокьараб рукъалъе, бокьараб хъизан-рукъалъе. Лъимер гьабураб мехалъ тӀадкъан буго нилъер шаргӀалъ гӀакъикъ хъвезе. Гъобго лъимер хехго хва, кватӀун хва, хвараб заманалъ гьеб гӀакъикъ хъве абун абун гьечӀо. Гьел далилалги рачун, имам СуютӀияс, цинги радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, гьелъ нилъеда шаргӀалъ малъулеб бугила, гьаб РабигӀул-аввал авараг гьавураб моцӀ буго, гьелдалъун рохел загьир гьабизе гьев хвараб моцӀги буго, радияллагьу гӀангьу, гьеб мехалъ гьеб бахчун гьелдасан руцӀцӀун чӀезе. Гьелъ, диналъул вацал, гьеб нигӀматги нилъее бачӀарав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб хвасарлъиги гьаб талихӀги цин нилъее кьурав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб РабигӀул-аввал моцӀ бачӀараб заманалъ нилъ цинги рохизе гурони гӀодизе кколаро щивго чи. ГӀодизе абе гӀодулел чагӀи. Нилъ авараг цинги гьаб моцӀалъ гьавиялъул нилъ рохила. Хадуб, гьанже кинаб къагӀидаялъ дандчӀвай гьабилеб гьаб РабигӀул-аввал моцӀалда? Кинан гьаб моцӀ инабилеб? Нилъеда цебехунги нилъеца абураб жо буго, диналъул вацал, нилъ цӀакъ загӀиплъун руго, кӀидасан байбихьун аварагасе салат битӀиялъулъ. Нилъер гьаб умматалъул чанги-чанги рикӀкӀине гӀемерал рикӀкӀун жал рагӀаде щоларел чагӀи рукӀана, жодор лахӀзаталъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, берда цереса унарел. Гьединал чагӀи гьанжеги ил камун ратуларо. Нилъго хал гьабунани, нилъ цӀакъ загӀиплъун руго авараг салат битӀиялъулъ. ТӀоцебесеб иргаялда, гьаб РабигӀул-аввал моцӀалъниги салат аварагасде гӀемер битӀизе гьаб мацӀ ругьун гьабизе къваригӀун буго. Кквезеги ккун, хӀалица къваригӀун буго ругьун гьабизе гьаб мацӀ кӀалдиб бугеб авараг салат битӀиялде. Цинги салат битӀилъун ккола аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеца гьарулел мавлидалги. Гъобаги нилъер заман-заманалъ мавлаясали абураб жо, гьеб салат ккола, гьеб нилъеца абула заман-заманалъан. Гьеб къагӀидаялъ, цинги рокъоб гьабунги, къватӀиб жамагӀаталъе гьабунги, мавлид гьабиги, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀодо гьави, эсихъумги рокьи загьир гьабилъун ккола. Гьаб нилъер тӀад ругел рухӀиял церехъабаз мавлид цинги ахӀичӀого цӀалун гьабилан абураб заманалдасан гӀадамазул мавлидал гьари лъалаго дагьлъана. Гьал мавлидал гъоба ахӀулеб гьаркьие бакъаналъе гьарулел рукӀарал киниги. Диналъул вацал, гьелда бараб жо батанани, ахӀунги гьабе мавлид. Ну, нилъеда гъоб абурав устарасул мурид ватанани, устарасул адабги цӀуне. Цинги накъшубанди ватани, хасго устарас абулего, накъшубандиязе ахӀун ахӀизе лъикӀаб гьечӀин абун. Накъшубандиял гурез ахӀанани, эзда гӀайибги чӀваларого батӀаго, гьелъие гӀололъун гьеб мавлид гьабичӀого толеб батанани. Хадуб, гьаб РабигӀул-аввал моцӀалъ цо хӀалкӀвараб жониги, диналъул вацал, лъазабизеха аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб лъаялъул рахъалъги нилъ цӀакъ загӀиплъун руго. ЦӀакъ нилъеда гьеб, дица цо мисаллъун бачунеб букӀана дагьаб цебе, гьаб хвела ругел заман букӀана. Лъималазда гьоркьоб, об дие хвел абулеб бакӀалда вугехъа, гъобе кумек гьабизе, кумек гьабулел лъималазул, гьазул гьоркьоб хабар буго, мун цинги по знаку зодиака щивила кколев абун хабар буго гъозда гьоркьобха. Лъалеб буго гъозда, щив кколевали, кисан кколевали. Мун гӀенеккун уна гъоз лъикӀ заманалъ. Хадуб дица гъозда цӀехана авараг щив абун, гӀалайгьиссалату вассалам. ЛъачӀо гъозда авараг, кто такой авараг абулеб буго гъоз. ТалихӀалъ гьел лъимал рукӀана шаргӀалъ эхеде рачӀарал, талихӀалъ. Гъоб щай гъодин бугеб? Рокъосан гьечӀогоха эбел-инсул гъолъул бицен. ЦохӀониги нухалъ дисклъун букӀарабани аварагасул бициналъул. Гъоз лъазе вукӀинчӀищ, гъоз цӀехезе букӀинчӀищ эбел-инсуда, я эбел, эмен, гьав щив авараг, гьав щив чи кколев абун. Лъимал цӀехолелъул гъоз лъаларищинаб жо. Нилъер тухлъи буго, диналъул вацал, кутакаб тухлъи буго гьеб бакӀалда. Гьелцинги гьелъул аварагасул хӀакъалъулъ цо дагьабниги жо цӀализе тӀаде босун гьитӀиналги чӀахӀиялги кӀудиялги тӀахьал кигӀанги руго. бажарараб жо лъазабизе, цӀализе, гьебги Аллагьас тавфикъ гьабеги, гьеб нилъего буго хвасарлъи ккола. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «مثل أهل بيتي كمثل سفينة نوح، من ركب فيها نجا ومن تخلف عنها غرق». Жиндир рукъалъул агьлуялъул мисал бугила НухӀил гамил мисал. НухӀил гамида рекӀанщинав чи хвасарлъана, рекӀинчӀого чӀарав гъанкъана. Гьелъ аварагасул рукъалъул агьлу лъарав, гъозул тарих, тӀабигӀат, гӀамал лъарав чи хвасарлъарав чи ккола. Цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «معرفة آل محمد براءة». МухӀаммадил агьлу лъай, гъозул тӀабигӀат, гӀамал, гъозул хьвада-чӀвади лъай, гьеб кколила хвасарлъи. «وحب آل محمد جواز على الصراط». МухӀаммадил агьлу бокьи, гьеб сират бахъи ккола нужее. «والولاية لآل محمد أمان من العذاب». МухӀаммадил агьлу, гьезулгун гьудуллъи гьаби, бищун дагьалниги гьел рокьулеллъун вукӀи, гьебги бугила гӀазабалдасан хвасарлъи, цӀуни, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелъ, диналъул вацал, тавфикъ гьабеги гьаб моцӀ бищун тӀоцебесеб иргаялда адабалда инзабизе. Хадуб рокъоса бугеб ресалда рекъон мавлид ахӀанани, гьебги дуца гьелъги бицина, дуе авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀадатияв инсан гуревлъи, мун досул умматалъул вукӀинги бицина гьелъ. Цинги гьебги гьабизе, гьелда ралъиращинаб жоги аварагасда хурхараб кӀодоги гьабизе гьаб моцӀалъ Аллагьас нилъ киназего тавфикъ гьабеги. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.